أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bugün zikredeceğim sahabinin adı Talha bin Ubeydullah'dır. Talha'nın alakası kabile Ben Murra ile alakası vardı. Babasının adı Ubeydullah bin Osman ve annesinin adı İsaba idi. Abdullah bin Imad Hazremi'nin kızı idi. Hazret Ala bin Hazremi'nin kız kardeşiydi. Talha'nın künyesi Abu Muhammed idi. Hazret Talha bin Hazremi'nin babasının adı Abdullah bin İbad Hazremi idi. Hazret Talha Hazret Maut ile alakası vardı ve Banu Umayya'nın halifeydi. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisini Bahreyn'in hakimi olarak görevlendirdi. Ölünceye kadar Bahreyn'de hakim yani yönetici olarak kaldı, vali olarak. Hazreti Ömer'in hilafetinde 14 Hicri'de vefat etti. Bunun bir kardeşi Amir bin Hazremi Bedir'in günü küfür durumunda öldü. Müşriklerden ilk idi ki bir Müslüman onu öldürdü. Ve onun ilk mal idi humus olarak Müslümanların eline geçti. 7. nesilde Talha'nın nesebi Murra bin Ka'b ile üzerinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birleşiyor. Ve 4. nesilde Hazreti Ebu Bakır ile birleşiyor. Babası Ubeydullah İslamiyet'in zamanını bulmadı. Fakat annesi uzun zaman yaşadı. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e iman ederek sahabiye olma şerefine nail oldu. Hicretten önce Müslüman olduydu. Hazret Talha bin Ubeydullah Bedir gazvesine katılmadı. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona ganimet malından payı verdi. Bedir savaşına katılmayışının sebebi şöyle beyan edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kureyş'in kafilesinin Suriye'den çıktığını öğrendi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 10 gün önce Hazreti Talha bin Ubeydullah ve Hazreti Said bin Zeyd'i kafilenin haberini öğrenmek için gönderdi. Her ikisi yola çıktılar. Orada kaldılar. Kafile onların yanından geçti. Bahre Ahmer'de büyük bir yer vardır. Oradan Hicaz ve Suriye arasındaki kafileler oradan geçiyorlardı. Her neyse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Talha ve Hazreti Said'in geri gelme işinden önce bu haber öğrendi. Kendi ashaplarını çağırdı ve Kureyş'in kafilesinin niyetiyle çıktı. Fakat kafile başka bir yolla sahil yolundan hızlı bir şekilde geçti. Daha önce zikri geçmiştir. Ve arayanlardan korunarak kafiledeki gece gündüz yürüdüler. Mekke'deki kafile. Hazreti Talha bin Ubeydullah ve Hazreti Said bin Zeyd Medine'nin iradeyle yola çıktılar ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e
kafileden haber versinler. Her ikisi ne Bedir gazası için çıktığını öğrenmiyorlardı. Bilmiyorlardı. Medine'ye vardılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o gün Bedir'de Kureyş ile savaştı o gün. Her ikisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hizmetine çıkmak için çıktılar Medine'den. Ve Bedir'den geri dönüşü üzerinde onlar Resulullah ile görüştüler turbanda. Turban dahi Medine'den 19 mil yerde bir yer vardı. Orada tatlı su kuyuları vardı çoklukla. Bedir için giderken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem orada kıyam ettiydi. Hazreti Talha ve Hazreti Said savaşa katılamadılar. Ancak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bedir'in ganimet malından onlara dahi verdi. Daha önce de zikri geçtiği gibi onlara da payı verdi. Her ikisi Bedir'e katılmış olanlardan sayıldılar her ikisi. Hazreti Talha Uhud ve diğer gazvelere katıldı. Hudeybiye anlaşması zamanında oradaydı. 10 kişiden idi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onların hayatında cennetin müjdesini verdiydi. 8 kişiden idi ki ilk olarak İslamiyet'i kabul ettiler. 5 kişiden idi ki Hz. Ebu Bakir radıyallahu anh vasıtasıyla İslamiyet'e girdiler. Hz. Ömer'in şurasının 6 üyesinin birisiydi. Bunlar öyleydiler ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlardan vefat zamanında bunlardan razı idi. Yazid bin Numan rivayet eder. Bir seferinde Hazreti Osman ve Hazreti Talha bin Ubeydullah her ikisi Zübeyir bin Avvan'ın arkasından çıktılar ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hizmetine geldiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her ikisinin önünde İslamiyet'in mesajını onlara verdi. Ve her ikisine Kur'an okudu. Onlar İslamiyet'in hakları konusunda onlara haber verdi. Her ikisinden Allah-u Teala tarafından verilen şerefin sözünü verdi. Bunun üzerine her ikisi yani Hazreti Osman ve Hazreti Talha iman ettiler. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i doğruladılar. Sonra Hazreti Osman arz etti, ya Resulallah ben daha yeni Suriye'den geri döndüm. Dönüşte Ma'an bir yerin adıdır. Muta'dan daha öncedir. Muta gazvesi zamanında ben oraya giderek Müslümanlar öğrendiler ki Rumilerin 200 bin ordusu Müslümanlar için hazırdırlar. Eshablar orada 2 gün kaldılar. Her neyse diyor ki ben Ma'an ve Zarqa Ma'an ile birlikte bir yer vardır. Dönüşte onlar arasında ben ikamet ettim. Biz uyuyorduk ki munadi ilan etti. Uyuyanlar uyanın. Ahmet Mekke'de ortaya çıkmıştır. Biz oradan geri döndük. Sizin hakkınızda öğrendik. Hazreti Talha bin Ubeydullah beyan eder. Ben Busra Suriye'nin bir şehridir. Büyük bir şehri. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem amcasıyla birlikte o şehirde ikamet ettiydi. Bu yolculuk esnasında ben Busra'nın çarşısında vardım ki bir rahip kendi Yahudi ibadet yerinde diyordu ki kafirlikilere sorun. Onlar arasında haremden birisi var mı? Ben dedim ki evet benim. Sordu ki Ahmet ortaya çıkmış mıdır? Hazreti Talha dedi ki hangi Ahmet? Dedi ki Abdullah bin Abdülmuttalib'in oğlu. Bu oğludur ki bu ayda çıkması lazım. Ve son peygamber olacak. Onun zahir olacağı yer haremdir. Ve onun yeri kurak yer olacak ve hurma ağaçlar olacak. Sen onu bırakma. Hazreti Ali diyor ki o her ne dediyse benim kalbime indi. Ben hızlı bir şekilde oradan yola çıktım ve Mekke'ye geldim. Sordum ki yeni bir şey mi oldu?
İnsanlar dediler ki evet, Muhammed bin Abdullah Amin, Mekkeliler kendisine emin diyorlardı, peygamberlik iddiasında bulunmuştur. Ve İbni Abi Kuhafa, yani Hazreti Ebu Bakır'ın künyesiydi, kendisine tabi olmuştur. Ben yola çıktım ve Hazreti Ebu Bakır'ın yanına gittim. Sordum, sen o zata tabi oldun mu? O dedi ki evet. Sen de onun yanına git ve ona tabi ol. Çünkü o hakka davet ediyor. Hazreti Talha, Hazreti Ebu Bakır'ı rahibin sözünden bahsetti. Hazreti Ebu Bakır Hazreti Talha'yı ele alarak çıktı yola ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e onları götürdü. Hazreti Talha İslamiyet'i kabul etti ve rahibe her ne dediyse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e ondan haber verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bundan memnun kaldı. Bu da tarih kitabında yazılıdır. Hazreti Talha Müslüman olduğu zaman Nevfel bin Hüveyled Adviya onu ve Hazreti Ebu Bakır'a bağladı bir ip ile. Onun için her ikisine karinen yani iki dost deniliyordu. Nevfel Kureyş'e şiddet yüzünden tanınıyordu Kureyş'te. Onları bağlayanlardan kardeşi Talha'nın kardeşi Osman bin Ubeydullah dahi vardı. Şu bakımdan bağladılar ki bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hizmetine gidemezsinler. İslam'dan vazgeçsinler. İmam Behki yazmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dua etti. Ya Rabbi, Adviyanın şerrinden onları koru. Hazret Mes'ud bin Hıray'dan rivayet edilir. Bir gün ben Safa ve Merve arasında dolaşıyordum. Baktım ki birçok insan bir gencin arkasındadırlar. Onun eli boynuna bağlıdır. Sordum nedir bu, kimdir? Dediler ki Talha bin Ubeydullah'dır. Dinsiz olmuştur. Ve onun annesi Soma onun arkasında öfkeli bir şekilde onu küfür ediyordu. Sövüyordu. Abdullah bin Sa'd babasından rivayet etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye doğru hicret ederek Harar, bu da bir vadidir, Hicaz'ın yanındadır bu ve deniyor ki Medine'nin vadilerinden bir vadidir. Her neyse Harar adlı yerden yola çıktı. Sabahleyin Hazreti Talha bin Ubeydullah ile görüştü. Suriye'den kafile ile beraber geldiydi. O Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Hazreti Ebu Bakır'a Suriyeli elbise verdi, giydirdi ve Resulullah haber verdi. Medine ahalisi uzun zamandan bekliyor, iş içindedirler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yola çıkmak için biraz gecikti ve Hazreti Talha Mekke'ye gitti. Kendi işinden farık olduğu zaman Ebu Bakır ahalisini alarak Medine'ye geldi. Hazreti Talha ve Zübeyir Mekke'de Müslüman oldukları zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hicretten önce her ikisi arasında muakat kurdu. Ve Müslümanlar hicret ederek Medine'ye vardıkları zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Talha ve Hazreti Ebu Eyyub Ensari arasında kardeşlik kurdu. Muakat. Başka bir söze göre şöyle bir rivayet dahi vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Talha ve Hazreti Said bin Zeyd arasında kardeşlik kurdu. Muakat. Ve üçüncü bir rivayet şudur. Hazreti Talha ve Hazreti Ubey bin Ka'b arasında muakat yaptı. Kardeş yaptı onları, her ikisini. Hazreti Talha Medine'ye hicret ettiği zaman Hazreti Esed bin Zurara'nın evinde misafir oldu. Hazreti Talha'nın bazı mal özveri yüzünden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona Feyyaz ismini verdi. Çok feyiz sahibi. Zikarb gazvesi zamanında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir çeşmenin yanında geçti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun hakkında sordu.
kendisine denildi ki bunun adı ihsandır ve bu tuzludur. Resulullah dedi ki hayır, bunun adı Numan'dır ve bu tatlıdır ve paktır. Hazreti Talha onu satın aldı ve onu vakfetti ve suyu tatlılaştı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına geldiği zaman bu olaydan bahsettiği zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Talha sen çok feyyazsın. Talha feyyaz olarak çağrılmaya başladı ondan sonra. Babasından Talha'dan beyan ediyor. Talha babasından beyan ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Uhud günü Hazreti Talha'nın ismini Talhatul Khair koydu. Tebuk gazvesi ve Zikarb gazvesi zamanında Talhatul Feyyaz ismini koydu. Ve Hunayn gazvesi gününde Talhatul Cud ismini koydu. Yani el açıklığı. Saib bin Yazid'le rivayet edilmişti. Ben yolculukta ve evde Abdullah ile beraber kaldım. Fakat ben genellikle elbise ve para bakımından kendisinden daha eli açık olan birisini görmedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Uhud günü kendi ashabların bir cemaatinden biat aldı. Müslümanlar geri çekilmişlerdi. Onlar sabit kaldılar. Canlarına feda etme razı olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i korudular. Onlardan bazı kimseler şehit oldular. Biat edenlerden birisi Ebu Bakir, Hazreti Ömer, Hazreti Talha, Hazreti Sa'd, Hazreti Sal bin Hunayf ve Hazreti Abu Dujana onlardan. Hazreti Talha Uhud günü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte katıldı. Öyle insanlardan idi ki o gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte sabit kaldılar. Ve ölüm üzerinde kendisine biat ettiler. Malik bin Zuhair Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e ok attı. Hazreti Talha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in çehresini kendi eliyle korudu. Onun küçük parmağına vuruldu. Ok aldığı zaman, ilk ok aldığı zaman sesi çıktı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki eğer Bismillah deseydi cennete girerdi. İnsanlar onu görüyor olurlardı. Her neyse o gün yazılı tarih kitabında müşrik 2 gün başına vurdu. Bir seferinde kendisine geliyor iken ikinci seferinde ondan yüzü çevirdiği zaman bundan onun detayları daha şöyledir. Bir rivayette Siret-i Halebiye'de Kays bin Abu Hazım'a der ki ben Uhud günü Hazreti Talha bin Ubeydullah'ın elini gördüm. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem koruyordu ve sakat kalmıştı. O kadar kan çıktı ki bayıldı. Hazreti Ebu Bakir su serpti yüzüne ve kendine geldi. Uyanması üzerine dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne durumdadır? Hazreti Ebu Bakir ona dedi ki iyidir. Ve o bana size göndermiştir. Hazreti Talha dedi ki elhamdülillah. Kullu musibetin ba'dahu carar. Allah-u Teala hamd ediyorum. Her musibet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra küçüktür. Bu savaş olayı bir tarihte şöyle yazılıdır. Hazreti Zübeyir beyan eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Uhud günü 2 zırhlı idi. Bir dağa çıkmak istedi fakat çıkamadı. Kan akıyordu baştan. Ondan sonraki olaydır. Yaralandıktan sonraki olay. Zaaf olmuştu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çıkamadı o taşa. Resulullah Hazreti Talha'yı yere oturttu ve onun üzerine ayağı koyarak çıktı taşa. Hazreti Ömer diyor ki ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e şöyle dediğini dedim. Talha cenneti kendisine vacip etmiştir. Sonra bir rivayette vardır. Hazreti Talha'nın bir ayağında biraz sakatlık vardı
yürüyemiyordu doğru dürüst. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i taşıdı. Çok çaba sarf ederek kendi ayaklarını düzgün tutuyordu ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eziyet duymasın. Ondan sonra onun sakatlığı tamamen iyileşti. Ebedi olarak. Ayşe ve Ümmü İshak Hazreti Talha'nın kızlarıydılar. Her ikisi beyan ettiler. Uhud günü bizim babamız 24 yara aldı. Bir başta vardı bir yara ve ayak dahi kesilmişti. Başı ve bir parmağı sakat kalmıştı ve diğer beden üzerinde yaralar vardı. Baygın idi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in önüne 2 diş kırıldı. Resulullah'ın yüzü dahi yazılıydı ve baygın idi. Hazreti Talha kendisini taşıyarak yayan geldi ki müşriklerden birisi görürse onunla savaşırdı. Sonra kendisini orada bir yerde oturttu. Uhud günü Halid bin Velid Müslümanlara birdenbire saldırdığı zaman Müslümanlar darmadağın oldular. Müslümanlar şunu şöyle beyan ettiler. Bir rivayetten alarak geçmiş olan detaylarıdır olayların. Hazreti Talha'nın özverisinin büyük bir manzarasını gösteriyor. Daha önce gördüğümüz rivayetlerden biz görüyoruz. Her neyse onun detayları biraz daha şöyledir. Şöyle beyan etmiştir Müslim Maud radıyallahu anh. Diyor ki birkaç sahaba koşarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in etrafında dolaştılar. En fazla 30 idiler. Kafirler şiddetli bir şekilde saldırdılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in durduğu yerde birdenbire sahabeler kendisini koruyarak öldürüldüler. Kılıç atanlar dışında ok atanlar dahi vardı. Taşlarda durarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e çok ok atıyorlardı. Bunu görerek ki düşman o zaman Talha Kureyş'ten idi. Mekke'nin muhacirleri arasındaydı. Bunu görerek ki düşman hepsi ok atıyorlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yüzüne. Kendi elini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yüzünün önüne koydu. Oktan giriyor, oklar vuruluyorlardı. Talha onların eli üzerinde düşüyordu. Fakat vefalı sahabi kendi elini kımıldatmıyordu. Böylece oklar atıldılar ve Talha'nın eli tamamen sakat kaldı ve bir el baki kaldı. Yıllar sonra İslamiyet'in 4. hilafeti zamanında Müslümanlar arasında bir savaş oldu, iç savaşı. Bir düşman Talha dedi ki sakat, eli sakat. Ama evet öyledir fakat ne kadar mübarekse sen biliyor musun? Talha'nın eli Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yüzünü korurken sakat kalmıştı eli. Birisi sordu Talha'ya. Oklar sizin elinize vuruyorlardı. Sancı duymuyor muydun? Öf çıkmıyordu ağzından. Talha dedi ki sancı duyuyordum. Ve öf dahi çıkmak istiyordu. Fakat ben öf demiyordum. Öyle olmasın ki öf derken benim elim kımıldasın ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yüzüne vurulsun ok. Gavra Hamraul Asad gazvesi zamanında yola çıkarken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Talha bin Ubeydullah görüştü kendisiyle. Resulullah ona dedi ki Talha senin silahların nerededir? Hazreti Talha arz etti yakındır. Hemen gitti ve silahlarını getirdi. Halbuki o zaman Talha'nın yalnız göğsü üzerinde 9 yara vardı. Uhud savaşının 70'ten daha fazla yara vardı bedeni üzerinde. Talha beyan eder. Ben yaralarıma mukabil Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yaraları hakkında daha fazla düşünüyordum. Üzüntülüydüm. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem benim yanıma geldi ve sordu. Düşmanı nerede gördün? Ben arz ettim. Aşağı yerde. Resulullah dedi ki
Ben de öyle düşünüyordum. Kureyş'e gelince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Onlar asla bundan sonra bizlere böyle davranamayacaklar. Öyle ki Mekke'yi Allah-u Teala bizim elimize verecek. Zafere ulaştıracak bizi. Tebuk gazvesi zamanında Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem haber aldı. Bazı münafıklar Süveylm Yahudinin elinde toplanıyorlar. Ve Casum adlı yerde onun evi vardı. Casum, böyle Casım dahi denilir kendisi o yere. Suriye'ye doğru Abu Hasan bin Tayyahan'ın orada bir kuyusu vardı ve onun suyu çok güzel idi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun suyunu içtiydi. Her neyse o münafıkları Tebuk gazvesinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aleyhinde savaşmalarından onlara mani oluyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah ile birlikte gitmesinden mani oluyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Talha bazı hesaplarıyla birlikte ona doğru gönderdi ve emretti. Süveylm'in evini ateşe verin. Hazreti Talha aynısını yaptı. Zahak bin Halife arkadan kaçmaya başladı. Öyle ayağı kırıldı. Ve diğer dostları kaçtılar. Hazreti Ali beyan eder. Benim iki kulağım Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i şu dediğini dinledim. Talha ve Zübeyir cennete benim iki komşum olacaklardır. Tabi bu gazvese geri kalanlardan birisi Hazreti Kâb bin Malik idi. Onun kardeşi 40 gün sonra tövbe etti, kabul ve affedildi ilan etti ve camide Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hizmetine geldi. Hazreti Talha ilerleyerek kafileye tokalaştı. Mübarek ona tebrik etti. Hazreti Talha dışında birisi meclisten kalkmamıştı. Hazreti Kâb diyor ki ben Talha'nın bu minnetini asla unutamayacağım. Hazreti Said bin Zeyd beyan eder. Ben 9 konusunda şehadet edebilirim ki onlar cennetlikdirler. Eğer 10. hakkında dahi ben şehadet edersem günahkar olmayacağım. Denildi ki bu nasıl mümkün? O dedi ki biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte Hıya'da idiler. O da sallanmaya başladı. Dedi ki İhya dur. Senin üzerinde bir peygamber ya siddik ve şehit dışında başka birisi yoktur. Arz edildi. Kimlerdir bunlar? Hazreti Said dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali, Talha, Zübeyir, Sa'd ve Abdurrahman bin Avf'dırlar. Bu 9 kişiydiler. 10. kimdir dedi sordum. Biraz düşündü, bekledi. Sonra dedi ki benim. Hazret Said bin Zeyd. Hazret Said bin Cübeyr beyan eder. Hazret Ebu Bakır ve Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali, Hazreti Talha, Hazreti Zübeyir, Hazreti Sa'd, Hazreti Abdurrahman ve Hazreti Said bin Zeyd'in makamı öyleydi ki savaş meydanında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in önünde savaşıyorlardı ve Hammaz'da kendisinin arkasında duruyorlardı. Hazreti Cabir bin Abdullah'tan rivayet edilir, beyan eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Her kim bir şehidin yürüdüğünü görmek isterse Talha bin Ubeydullah'ı görsün. Hazret Musa bin Talha ve İsa bin Talha babaları Talha bin Ubeydullah'dan rivayet ederler. Ashab-ı Resul sallallahu aleyhi ve sellem diyorlardı ki bir Arabi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hizmetine geldi, soruyordu. Man kaza nahba, kendi minnetini tamamladı. Bunlardan kim murattırlar? Arabi Resulullah sorduğu zaman bir cevap vermedi. Sonra yine sordu. Cevap vermedi Resulullah. Sonra yine sordu. Yine cevap vermedi. 3. defa. Sonra caminin kapısından ben önüne geldim. Hazreti Talha
Ben o zaman yeşil elbise giydim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beni görünce buyurdu. Soru soran nerededir? Man kaza nahba. Kimlerdir? Bunlardan kim murattır? Arabi dedi ki ben buradayım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana işaret etti ve Talha dedi ki bana işaret etti ve dedi ki bak budur man kaza nahba. Buna misdaktır bu. Abdurrahman ve Osman diyorlar bir seferinde biz Talha bin Ubeydullah radıyallahu anh ile birlikteydiler idik. Biz ihram halindeydik. Birisi bir hediye getirdi, bir kuş. Hazreti Talha o zaman uyuyordu. Aramızda bazı kimseler onu yediler. Bazı kimseler ictinab ettiler. Hazreti Talha radıyallahu anh uyandığı zaman bizimle muvafık oldu. Biz yediydik ve dedi ki biz dahi ihram durumunda başkasının avını yediydik Resulullah ile birlikte. Resulullah'ın azat ettiği köle Aslam'da rivayet edilir. Hazreti Ömer, Hazreti Talha bin Ubeydullah'ın bedeni üzerinde iki çarşaf gördü. Kırmızı idiler. Halbuki ihram halindeydi. Sordu, ey Talha bu her iki elbisenin durumu nedir? Niye kırmızıdırlar? Dedik ya Amirul Muminin ben onları yere sürdüm. Hazreti Ömer dedi ki ey sahabanın cemaati siz imamsınız. Siz insanlar size tabi olacaklar. Eğer cahil birisi bu iki kırmızı elbise görürse diyecek ki Talha kırmızı elbise giyiyor. Halbuki ihram durumundadır. İtiraz edecek. Beyaz yerine kırmızı elbise giyiyor. Başka bir rivayet vardır. Şu kelimeler daha fazladır. Hazreti Ömer dedi ki ihram sahibi için en güzel elbise beyazdır. İnsanları şüphe düşürme. Rivayet edilir. Hazreti Talha bin Ubeydullah bir sahasını Osman bin Affan 700 bine verdi çiftlik. Hazreti Osman bu parayı verdi. Hazreti Talha bu parayı evine getirdiği zaman dedi ki eğer bir adamın birisinin yanında o kadar para varsa gece Allah bilir ki gece ne emir gelecek. Ölüm bilinmez. Hazreti Talha o geceyi ele geçirdi ki onun hasidleri malı alarak mustahaklara vermek için Medine sokaklarında dolaştılar. Sonunda sabah oldu. O paradan onların elinde bir dirhem dahi baki kalmadı. İbn Cerir rivayet eder. Hazreti Talha, Hazreti Osman ile görüştü. Kendisi camiden çıkıyordu. Hazreti Talha dedi ki kendisinin 50 bin dirhemi benim elimdeydi. Ben onları aldım. Sen onları almak için adamın birisini bana gönderin. Para alın benden geri alın. Hazreti Osman ona dedi ki biz onu size hibe ettim. O parayı. Hazreti Talha'nın şehadeti Cemel Savaşı'nda şehit oldu. Bu konuda rivayet vardır. Kays bin Abu Hazım'da rivayet edilir. Marwan bin Hakem Cemel Savaşı günü Hazreti Talha'nın rayet ok attı ve o kan çıktı. El koyardı, dururdu, el çıkarırdı, yine akmaya başlardı. Dedi ki Allah adına yemin ediyorum onların akları bize ulaşmadı. Sonra dedi ki yarayı bırak. Çünkü bu Allah-u Teala bu oku göndermiştir. Hazreti Talha bin Ubeydullah Cemel Savaşı günü 10 Cemaziyus Sani 36 Hicri senesinde şehit edildi. Şehadet günü 64 yaşındaydı. Bir rivayete göre 62 yaşındaydı. Said bin Musayyeb'den rivayet edilir. Adamın birisi Hazreti Ali ve Hazreti Talha Hazreti Zübeyir'e kötülüyordu. Hazreti Sa'd bin Malik yani Sa'd bin Abi Vakkas ona mani oldu ve dedi ki benim kardeşlerime kötü söyleme.
O 2 rekat namaz kıldı. Sonra dua etti. Ya Rabbi, bunun söylediği sözler eğer seni gücendiriyorsa benim gözlerimin önünde ona bir bela indir. İnsanlar için onu ibret haline getir. O adam dışarı çıktı. Öyle biriyle bir deveyle karşılaştı. İnsanları öldürüyordu o deve. O deve kendisini yakaladı ve onu yere sürdü ve öldürdü. Ravi diyor ki ben gördüm. İnsanlar Hazreti Sad'ın arkasında diyorlardı. Ebu İshak siz mübarek olsun. Sizin duanız kabul oldu. Ali bin Zeyd babasından rivayet eder. Adamın birisi Hazreti Talha'yı rüyada gördü. Diyor ki benim mezarım başka bir yere koyun. Başka su bana eziyet veriyor. Aynı şekilde tekrar onu gördü. 3 defa gördü. Mütevatir. İbn Abbas'ın yanına geldi ve rüyasından bahsetti. İnsanlar baktılar. Yer ile olan payı su yüzünden yeşilleşmişti. Hazreti Talha o mezardan çıkararak başka yere defnettiler insanların. Ravi diyordu ki güya ben daha hala o yeri görüyorum. Kafur gözlerindeydi. Hiç değişmemişti. Yalnız saçları biraz değişmişti ki yerinden kımıldamıştı. Hazreti Ebu Bakra'nın evinden bir ev 10.000 dirhem ile satın aldılar ve orada Hazreti Talha'yı oraya defnettiler. Hazreti Talha bin Ubeydullah Irak arasında 500.000 tahıl esine geliyordu dirhemlik. Bölgenin lideri kuzeyden güneye kadar bir silsile vardı. İbn-i Sara denilir. Oradan 10.000 dirhemlik dinarlık para geliyordu ve tahıl geliyordu. Bunun bir müflis yoktu ki onun hacetini gidermiş olmasın. Dullarını evlendirmiş olmasınlar. Dar olanlara mal vermiş olmasınlar. Ve onların borçlu olanların borcunu ödemiş olmasınlar. Hepsinin öcünü ödediler. Her sene para kendisine geldiği zaman Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a 10.000 dirhem gönderiyordu. Hazreti Muaviye radıyallahu anh sordu. Abu Muhammed yani Talha bin Ubeydullah ne kadar mal bıraktı? Dedi ki 220.000 ve 200.000 dirhem dinar tarladan geliyordu. Onun şehadeti Cemel Savaşı'nda olduğu beyan edildiği gibi detayları daha sonra beyan edeceğim. Çünkü onun detayları uzundur. Bizim zihnimizde birçok soru vardır. Onların cevabı dahi verilsin. İnşallah ben gelecek cuma günü beyan edeceğim. Geçen hutbemde de beyan ettiydim. Bugünlerde bir veba vardır, virüs, koronavirüsü. Dikkatli davranın ve camilerde dahi camiye geldiğiniz zaman dikkatli bir şekilde gelin. Ateş varsa öyle bir yere gitmeyin, halk yerlerine. Kendinize uzak durun onlardan. Onlarda koruyun ve dualara çok dua edin. Allah-u Teala dünyaya afetlerden korusun. Amin.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر